Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi current affair lang hin focus deu kit u hitin. Ajeh chu vannoi leiset a boina ho jong hi ivet na hile, achaina le hin politics a gal bol ngen tobanga hi aumin. Hiche chungchang ho hetthem na diu le igamsung uva thilsoh ho, igamsung uva economic blockade ina bol ho chungchang ho update hin bol kit u hitin. Tuni nisim 9, 2025 August ahin, tuni a hi ihin houlimna diu hi ahile, Trump le Putin kimuto ding dan chungchang ho hin sei u hitin, ajeh chu hiche hi tu le tu a hi, Trump hin nasatah a vannoi leiset a athethang a, ama social media platform khat anei ahin. Hichea jong hi ajat jat na seidoh jengin. Ahinla ama lunggel hi Ukraine leader pa Zelensky hin ana hekit in, hiche hi hithei ponte, atin, hitia chu apangchah jenge ti ho jong hi mu ahin, ahinla Trump hi tu le tu a hi Nobel Peace Prize mu theina ding te a hi tohgon nei. Koiman anganse jong hilou, koiman hiche nen bolpeh in ati jong hilou. Ahivanga chu aphat chenga hi ama hi kuma, hitia chu aning aning a hi hiche mu theina ding te a hi ipi katongdoh thei dem ti a hi tohgon anei jinge ti hi mu ahin, India chunga tariff percent ijat jat ham khat akhet lut jong hi imu soh kei u ahin, hiche chungchang hi hetthem na diu hin sei u hitin. Trump in ipi bol a Putin toh kakimuto ding ahi ti ahile, Zelensky in hithei ponte ati ham, ahilou ahile ipi jeh a sei ham ti ho hetthem na diuva chu na, neocha hilchetna hin bol u hitin. Aban le Manipur gamsunga hi tu a hi PMJAY kiti hiche jong hi kimang thei talou ding ahi ti hi chu. Hiche PMJAY hi ipi a kimang ham ti jong hi het soh kei uvin. Hiche hi ipi bol a Manipur gamsunga kimang thei talou dinga thupeh in ahung kiso ham ti hi ana ngailha kit u hitin. Tuhin i topic uva ilut masang uvin, tuni chun, jan hi chun vangset umtah in Miss Tinneilhing Mate ama hin eina molimsan uvin, tua jong hi program chelha jinga, hitia chu avuilimna tuni a nei ding ahi ti a hi program chelha jing ahin, hiche hi vangset umtah ahin, aneo lai a pat na ana dam theilou mi khenkhat in athusim hi ana sim leu chun nahet diu ahin, ama hi a kidney ho damlou jeh a chu akijenna Super Care Hospital Shillong muna hi damdoh jou talouva eina molimsan u ahitai ti hi gahet theina diuva neocha information type ma ahilouleh announcement type ma neocha iga bol thei u hintin, tuhin i topic uva hin nunglut leu hen. Hichea PMJAY hi ipi bol a hiche service hi Manipur gamsunga kimang thei talou ding ahilou ahile, hiche hi suspend akibol ahile, ichan geiya mipi hon gentheina athoh u ham ti hi gave leu hen, hichea jong hi veleu chun PM Kisan ti ho type dan deuva hi government in kithopina a hiche PMJAY jong hi ana bol ahin. Ahile hiche PMJAY hi ipi bol a tua hi Manipur gamsunga suspend kibol ding. Hiche hi August nisim 16 a pat na hichea hi che thei talou ding ahin. Hijeh a chu tu le tua Manipur gamsunga adehsetna dialysis kibol ho, adamlou, hapta chenga khel ding ngai, ni chenga khel ding ngai, asang sang, asang tel ahilou ahile, alakh tel a sum seng ho jong um ahin. Ahinla hiche PMJAY card mangcha a hi, hiche card achoi ho hi imu diu ahin. Hiche Aadhaar card tobang ahin. Hiche card nei ho hin adan chu lakh khat lutna dinga chu hiche card hi nanei ahile 30,000 a pat na 40,000 chan ho hi nasen bep ding ahin. Hiche chan geiya chu kihi ahin. Ahile ni chenga dialysis bol a, athil avan ho khel jing ngai ho, hospital a um ho dinga chu aboi a boi um ta chu. Tua hi amahon 1000 2000 asen nauva hi, 15000, 12000 ti ho hi asen diuva hung umdoh ta. Hijeh a chu mipi hi boi a kiphin gam u. Akiphin phat uva hi mipi ho hin hoitah a doh chu. Hiche hi government ho a vang chu chelha nante, hijongle private hospital ho kisei ahi ong. Private hospital ho a hi hiche PMJAY ho hi kimang thei talou ding ahi. Ipi jeh inem itile masanga patna hiche PMJAY mangcha a ana kijen ho hin tua hi Manipur government hin sum apeh lou ta chu, private hospital ho a hi sum apeh lou chu. Hiche card hi naman tengle adan chu 60% ham khat avet lha ahile chu 100 lah a 60 chu government in hiche private hospital ho chu apeh ding. 40 chu nangin nasum a nakipeh ding ti ahin. Ahinla hiche 40 ho chu min apeh. Ahivanga chu hospital te hin hiche 40 bou chu amu uva, 60 chu amu lou ta chu. Hiche amu lou nau hi hung sot ta chu. Ahung sot phat na hi government a jong hi vel ijat ham khat ana sei u ahivanga chu government jong hin ana nahsah kit lou na. Government in jong ana nahsah kit lou phat na chu tua hi August 16 a kona hi private hospital ho a kona hiche PMJAY ho hi kimang thei talou ding, hiche card kimang thei talou ding ahi tile mipi asosang gam tai ti ho jong hi het theina diuva chu iga sei u hintin. Chule Meitei CM luipa ama hin tua hi hiche Tripura gam a kona party ti chu Motha party kiti ho loi Tripura a kona amaho hin ahin vil lha uvin hiche Biren Singh Dekol pa hi ahin kimupi uvin ahile. Hiche Dekol pan houlimna ana neina a chu ahile Tripura le Manipur hi akiboina hi adang ahipon illegal migrant, migration aum jeh ahi. Ichan ham khat na Manipur le Tripura a in gentheina kitho ahi tia jong hi ana lhangsap kit e ti ho jong hi mu hi kit in ahi. Aban le tu hin Trump le Putin kimuto ding chungchang ho neocha hilchetna hin bol u hitin, Putin hi akisong lheh jengin, tu chunga Putin toh aga toukhom ding, Putin toh ahung kihoukhom ding hi ama hi akisong lheh jengin, vannoi leiset a gam hat pen, power nei pen a kihe chu US ahin, ahinla ama hin a power hi aman them lou jeh ahi, veleu hen. US President ahung hi masanga pat a jong chu Putin hi a support na support ahi. Ahinla US President ahung hi jou a pat na hi mipi deidan a na ahin toh le ama deidan banga tong thei talou khat na hi ahung um phat na Putin demna hi ajat jat bol a, Putin toh kimuto na ding jenga jong hi India chunga jong tariff ijat ham khat abol a, Putin toh relation hi suhtan ding, Russia toh India relation suhtan a, Putin toh hin kimuto theina ding ti ahi. Tohgon ana gong e ti ho jong chu kimu ahi in, tua jong hi Putin in asei ahile, Trump in asei ahile Putin toh hin Alaska a next week ti chu hapta kit na pat na ho, hapta kit le kakimu diu ahi ti a jong hi muntin ama social media ho mangcha a jong hi ana sodoh e ti ahin, chua jong hi X account ho mangcha a jong ana seina chu 15 August teng le hin Alaska a Great State Alaska a hi Putin toh kakimuto lhon ding ahi ti ahi. Ama hin lhang ana sam le e ti ho jong hi mu ahin. Ahile, hiche Putin le Trump kimuto na ahi, ipi thu asei ta diu vem ti hi mi tampi lungdonna khat hi chu tu le tu ahi. Ajeh chu hibanga Trump in Putin gal lelna ding ahilou le Putin hatlouna dinga ichan ham khat na natong a, ahile tua kimuto ding ahin ti phat na hibanga phul jeng na, hibanga thanom jeng hi ipi jeh ham ti hi chu. Ahinla i khol khol ahile chun Ukraine war chungchang hi, hiche chungchang a hi discuss bol khom ding. Hiche Ukraine le Russia kiboina chunga hi peace deal sem ding ahi ti ahi. Ama hin press media ho henga ana seiyin. Chule Zelensky jong hi ama hin thupehna ana nei ti chu. Thupehna ana nei chu ipi ham tile a video ana vekha ho chun i het diu ahin. Trump in houlimna ana bolna a chu ahile, Zelensky hin tua hi kigotna phatah anei ding ahi, sign abol ngai ding ahi, paper phabep pi a hi sign abol ngai ahitai. Tua hi kei in pan kahin lah ding, hiche chu apha ham ase ham kahepoi, ahinla Russia le Ukraine kiboina a peace chungchang kisei ding ahin, Zelensky chu kigosan ana um hen, lekha chu sign ding san ana kigo hen tia jong hi thuseina nei chu ahile, hiche thuseina chu Zelensky in ahet kit phatna hi ipi sei ta am tile, Ukraine hin inchi khat jeng jong kagam u kalhasoh lou diu ahi, ti hi kit chu. Trump le Putin in itobanga meeting nei uvin lang, itobanga thulhuhna nei jong leu chun, keiho thulhuhna chu kagam u inchi khat jong kapehdoh lou diu ahi, ti pa hi Zelensky in ahin sei kit tai ti chu. Ihet them uva, ihet them lou uva ahile neocha a map ho jong hin veu hitin, hin sei kit u hitin. Hapta masa a video kana semna a, ahilouleh tu masang jep a, Wednesday kasei khel louleh, Wednesday ahilouleh Tuesday ni a, US chungchang kana seina a jong chu kana sei. Hichea hi Ajit Doval ho, ahilouleh Doctor Jaishankar ho hi Putin toh kimuto dingin ache uvin ahile, US a kona hi convoy khat ahungin, hitia chu special meeting Putin toh hin anei e kati chu. Hichea ana kihounauva jong chu Putin in hiche US envoy pa koma chu ana sei chu ahile, hiche Ukraine le Russia war hi nga hen iti uva ahile, Eastern Ukraine lang hi kakilah diu ahi. Hiche hi ipehdoh uva, exchange ibol u ngai. Gal keihon kakham diuva, gal hi kinga tahen iti uva ahile, Eastern Ukraine lang hi ipehdoh diu ahi. Hiche kalah thotho diu ahi ti ahi. Hiche US envoy koma chu houlimna ana nei chu. Hijeh a chu tu chunga jong hi Trump hin nasatah a kihouto ding, chamna sem ding ti hi chu. Ama lunggel a hi alangkhat a chu Nobel Peace Prize mu theina ding pa chu alunggel a pung ti jeng mai theina. Ajeh chu, Russia in alunggel seidoh tah chu la Eastern Ukraine lang kalah thotho diu ahi. Hiche lang neipehdoh uleh gal hi thip thei ding ahi, ti pa hi. Ama hin hiche Eastern Ukraine lang hi kipedoh hen lang hile, hitia chu agal hi thip tante, hiche chu ahung thip teng le hin, keiin hiche Nobel Peace Prize kamu theina ding lampi hung um thei inte ti pa hi alunggel a gel kit hi di dan ta chu imi pau hin. Hijeh a chu tua hi Putin toh kimuto ding ahi. 15 August ni hi atep tai ti pa chu mu ahin. Iga het theina diuvin mi tampin ahile Eastern Ukraine chu hoilai ham, hoilai pen chu asei ham ti hi ding ahin. Hiche ihet themna diuva chu gave leu hen. Hichea blue color ho hi Russia hi chu ang. Hiche Russia hi ja. Hichea color jat chom chom um hi Ukraine hi. Hiche Ukraine ahin. Ahile, tu le tu a Ukraine map hi ve leu hen, hichea asan ho hi abona Russia in capture abol ta chu. Russia in atoupha ta chu, hilang ho jouse. Hiche ho atoupha. Ahile gal umna ho hi, hoilai ham tile, hiche orange color thima umna ho hi. Tu le tu a, atamjo pi hi, Russia in control abol, ahivanga chu hiche orange color lah a jong hi Ukraine sepai ho jong um tho nalai chu. Ahile, tua Russia in target abol pa hi hoilai ham tile hichea adup deuh a, asan dup ma kimark ho hi. Hiche lai ho jong hi tua hi Russia in nasatah a atup ma, ani ani a hi, kho khat ahilouleh town khat ti a hi aban aban a hi tua hi Russia te hi chal chal jeng u chu. Ahile hiche chungchang a hi masanga hiche lai, Russia in atoupha lai a chu Biden chu, Biden leader hi lai hi a US a chu. Ahile Biden ahin European ho ahin hoitah a kithoto uva. Ukraine hi supply bol u chu. Supply bol uva ahile Ukraine ho chun hichea Russia in tua atoupha na ho jong hi ichan ham khat ahin nunglah u ta chu, ahin nunglah uva chu hiche Crimea kiti neocha Russia gam, tile hen Ukraine gam ahin, ahinla, 2014 a chu hiche lai mun jong hi Russia in ana lahpeh hita chu. Hiche lai mun jeng jong hi 2014 a Russia in kagam u alah jong chu kanunglah diu ahi ti ho chan gei hi Zelensky in hamna ahin nei ta chu, ti chu kampau ahin nei a, media ho a jong chu houlimna ahin nei pat ta chu. Ahivanga Trump leader ahung kai a hi European toh US jong ichan ham khat a kitoh lou ta chu. European gamsung jong hi Trump in tariff abol khum kit na. Hita chu kitoh lou thethu ahung um uva, Ukraine support na ho jouse jong ahin lahdoh ahi ta chu. Ahin lahdoh le, Russia ho hung chal tultul jeng u na. Agam hi aban ban ahin lah jeng u ta chu. Hijeh a chu Putin in asei chu ahile, hiche Ukraine gam keh khat hi neipeuvin. Huti ahile, hiche lai gal hi kangah diu ahi, ti hi chu. Ahile hiche hi gah ve leu hen tu chunga ahung kihouna uva jong hi Putin in hiche asei teitei ding ahin. Ahinla, Pathen vang a kihipoi, ahung lhung ding chu akihepoi hijongle athil umdan, a geographical umdan ho hi hoitah a ivetna, Putin ideology ho ivetna hile, Putin hin adang hilou chu atup hi. Hiche lai European kati, European gam ho hi hoitah a ivetna hile chu ama hin European country ho a kona hi potdoh theina ding lampi hol u chu, hiche va patna hiche lai ho hi lampi hoitah a Russia lamlhah theina ding hi avet hi chu. Hijeh a chu hiche lai, Ukraine gam keh khat hi neipeuvin, hiche teng le chun agal hi kangah diu ahi, ti ahin, ahinla, Trump lunggel a chu hiche kipe jongle, agal chu hin nga jongle, phat khat le ipi guarantee um am, Putin in hiche Ukraine neo khat um jong hi ahin lah kit louna ding chu ipi um am, ti hi chu. Ajeh chu Putin hin hiche akeh khat neipeuvin la, akeh khat chu kilah uvin, akeh khat chu, in jou teng le NATO a jong nalut thei lou diu ahi. Nalut nauva ahile, abona kalah diu ahi, ti hi kit chu. Ahile, Putin in, Trump nop louna chu ipi jeh ham tile, hiche lai ho jouse hi kipe jongle, phat khat le ahin attack kit thotho ding ahile chun, tua sign kibol chu akana poi ti hi chu. Ahivanga chu, aman Nobel Peace Prize amu theina ding tia chu tohgon anei jing jeh ahi boi hi chu. Hiche akihouna lhon ding jong hi tua hi ima vetna ahile, imacha hi dihlou ding dan a hi kimu ahi. Ajeh chu Putin sei la Trump nom pon tin, Trump sei la Putin nom pon tin, itiham khat na Ukraine chu akeh khat pe ding tile la Zelensky in kagam u inchi khat jong kapehdoh lou diu ahi, ati kit na hile chun, hiche akihouna masang uva ijakai plan kigong ho hi Trump in ichan geiya thethang hen lang kisonpi tah a thu sei lele jongle fail sa ahi ti ahi. Hiche akihouna ding u Alaska kiti jong hi gah ve leu chun, map a chu, a map dungjuia chu ve leu chun, United States, USA le Russia hi agam a gamla chu. Ahivanga langkhat langa chu ihin vet kit na hile, hiche Russia ahin, hiche blue color hi Russia ahin, hiche green color hi, US hi chu. Ahile hiche Russia le US gam teni kikah hi kilometer 200 ham 300 ham bep hi maithei chu hiche kikahna hi. Hiche chu naicha hi kit chu langkhat langa ivet le na. Hiche chu hin tin, ahile hiche Alaska jong hi masanga chu Russia a chu, Russia gam hi a, ahivanga chu Russia ten ana kijohdoh uva US in akichoh ta chu man lhomcha. Hiche chu ahin tuni chan geiya hi Russia te jong hin hiche ana johdoh hi akisih lheh uve ti chu gam tua hi achu chu jeng u ahivanga hi, mu jou talou mi khangtou gam ta tu chunga Kuki chaten jong separate administration idel u hi tu chunga imu lou uva ahile khovei teng le ahilou le, next generation teng le tile chun hahsa ding ta chu ajeh chu mi khangtouna sang ta, mi lunggel sang ta, tua jong hi Meitei hihen Kuki kihi jongle, ilunggel u hi acheng khom thei a kium talou chu. Khat in jong khat guhthim a kitup tingteng, khat in jong khat setna ding chu kitup tingteng, hita chu pan kilai chu. Hichu tobanga chu, hiche masang laiya Russia in nomtah a ana pehdoh a, tua hi nunglah go jongle nunglah thei talou. Hiche te ana pehdoh te jong tua hi vannoi leiset a ahat pen kisoh hita. Hiche chu hin tin, hiche lai muna Alaska kitina Russia in ana kijohdohna gam a hi tua hi Putin le, Russian leader pa Putin le US leader pa Trump amani hi, hiche lai mun a hi kihouna 15 August teng le hin, Ukraine Russia gal kiboina chungchang a peace talk anei diu ahi ti ahi. Peace talk kiti chu langkhat a Russia leader pa le Zelensky, Ukraine leader pa, atoukhom lhon ngai chu, atoukhom lhon lou ahile chun, amaho thakhel a tu chunga, Thadou Inpi kahi ti ho dan a chu ache uva ahile chun, imacha alolhin lou ding chu hetsa chu. Akina teni chun ngaidam akithum diu ahi a. Tachu akina teni jao lou va, achom khat in represent abol ho chu, hiche ho hi success ngai ngai lou ahi ti pa chu, ihet them na diuva iga sei u ahi in hiche chan chu hin tin, tu hin, Kuki CSO hon, issue chungchang a public interest a PR ahin bolna ho ga ve leu hen, hiche tuni a ahin bol u ahin. Milong hon lampi ikhahpeh jeh uva Songpi le Kanggui kijot tona lampi ni 20 val jen ina khahpeh na chung uva hi Kuki Zo chaten kithoh jou talouva Kuki chate hin ahithei ahile kalamlhah nau hi neihonpeh uvin tia hi kangkang a ana kisei khom khom ahin, ahinla hiche chu eihin honpeh lou phat uva chu jan hi a chu jingkah lang pung 7 a pat na chu, blockade hung kipan ahin, blockade iga bol le nilhah a hon pei kit jeng u ahin. Hita chun nilhah langa ahin hon jou uva chu tua hi Kuki CSO kiloikhom ho hin hiche blockade jong hi akiladoh tai tia hi thuphon ahin bol kit uve ti hi mu ahin, hiche chungchang a hi, comment, khuti tah a kabol nom tapon, jan hi langa jong kana bolsa ahitan, ahinla eiho hi hetsa ahin, hiche agamkai a jong hi gavet dinga chu ichenkhompiu, Naga mina kiloikhom ho United Naga Council hon jong pressure nasatah a bol u hiding ahin, hijeh a chu tua hi amahon hiche ban, ti chu, economic blockade kibol pa hi lahdoh na dingin thusoh ahin bol tauve ti pa chu, iga het theina diuva in sei u ahin, hiche chan chu hin tin tuni Kuki News hin ve a, ihet them theina diuva ihung kihil chet nauva, ihet them lou um le comment hin bol kit u hitin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.